Aña 1980 Caribbean Store a habri su portanan den e area di Palm Beach. Un soño di Perucho cu a bira realidad. Despues di casi 35 aña e rum shop conoci aki ta cera su portanan, lagando sigur hopi sentimentonan mixto. Den un edicion previo di noticia nos a laga Perucho mes conta su storia. Pero awe nos a trece pa bo un angulo diferente di kico Caribbean Store a nifica pa comunidad di Aruba. Awor a duermi masha hopi ora nan a bisa mi ku nan ta bai sera. Ma ya, ki nos ke hasi? Nos ta bira mas grandi, nos por sigui traha no. Nos tin ku yega un un punt pa nos bisa awor nos ta bai kas. Esei. Nos a kere si ku si un di e muchanan por a tum'é over. Un di e yunan di Peruch por a tum'é, a keda mas e famia. Of un di e rumannan tambe, pero niun ke tum'é. Ambos yu di Perucho a disidí di dediká nan estudio i profeshon den rumonan diferente kompará ku nan tata komersiante. P'esei pa nan ta ota importante pa haña un persona ku ta kompartí e pashon di Perucho. E no ta un trabou fásil i ta kòrda e sakrifisio ku nan mayornan mester a hasi pa kasi 35 aña largu. Tabata asina ku e temporada ku e ta traha en bèrdat di nuebe pa nuebe, anto mi tabata nos ta keda na dus overdag serka mi tanta ku su kasá. Anto mi a kuminsá ta yama mi tanta mama i mi tata mi su kasá papa, anto mi tata mi ta ta yam'é Perucho. Anto esaki ta tabata un wake up call p'e ku ke men no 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 dus mi tin di baha mi oranan kinanan pasobra ami ta tata, no Perucho. Pero en berdad e no tabata fácil, voornamelijk ora nos tata chikito, pasobra nan tata traha te 9 or di anochi. Dus ora nan bin busca nos, hopi biaha cu ta na mi tanta, dus ruman muhe di mi mama, hopi biaha nos ta drumi. Dus pa nos semper, pa mi y mi ruman, diadomingo ta e dia cu mas nos ta gusta, so diadomingo mama cu papa ta na cas. Anto mi ta haya si cu mi mayornan a haci un bon trabou di e diadomingo cu nan tabata tin, nan tata make the most out of it. Anto mi ta kere esey a conhuntamente cu e cariño di mi tanta tambe, pero mi ta kere cu ora cu nan tata tey, nan tabata tey tambe. Anto esey tata e parti di mas dushi y te dia djawe, ta diadomingo mi stima. Turistanan a mira Caribbean Store como nan di dos hogar y a forma relacionnan familiar cu nos localnan. Ta bay asina leu cu pa djabièrnè awor nan ta bin djis p'e cierre di e rum shop y bolbe bek nan tera e siguiente dia. Pero Caribbean Store no ta den curason di turista so, sino tambe di hopi di nos localnan. Nan semper ta bon hende, nan nos a costuma hopi cu nan. Pasobra mi ta prome cliente nan tur dia, tur dia nos ta bin nan. Un poco triste si, ma ya, ta hopi aña, ta como 30 aña, no? Ora, ta 30 aña nos ta bin nan. Y, si, ma ya, si, nos a costuma hopi cu nan, no por de cosa. Ya. Nos a sinti asina, ma ya. Un dia mester cera, mester cambia doño. Pero bira grandi tambe, momento. Nos ta cu nan, nos ta cu nan toch keda bay. Ja, nos ta haya na falta, hopi falta si awor cu nan ta bay cera. Pasobra ta kinan ta nos prome stop. Ta tur di Dios, ta nos ta habri lugar pa nan. Y nos tin cu wara Perucho ora yega, cuando nos cu Juanita. Y nos ta haya nos conan bon, ora cu nan bon sir, por sirbi hende bon, tur cos. Y esey, y tur djabièrnè happy hour cu nos ta bin, atardi, cu mi yiu, nan, nos ta pasa fun cu nan dushi. Hopi, hopi dushi mes. Mi nietonan tur a bin di chiki, mi yiunan, mi nietonan tur aki nan. Manera nos a menciona, ta hopi t'esnan cu tin e lugar aki den nan curason. Nos por cambia, mas ora nan a bisa mi, a duel mi, ma mi di, no, mi ke hasi? Mi tin bay cas, mi tin bay cas. Perucho a conta nos cu e ta un trabou y un sacrificio grandi pa famia. Señora tabata hopi di cerca durante tur e añanan aki, man den man cu Perucho. Conta nos e experiencia di 34 aña di Caribbean Store. 34 aña nos a traha duro, nos a traha duro, pero ora cu mi manera mi ta sinti mi malo, mi rumannan ta yuda mi. Danki Dios nos ta hopi ruman. Anto ora ey e ora ey nos tabata traha te cu nos a yega 34 aña. Y ta hopi duele pasobra nos a costuma cu e clientenan. Nos a costuma cu nan di cuando conversa cu nan, ke sei. Y awor aki na ora mi ta na yoramento, mi tambe ta haya gana di yora. Mi tambe ta haya gana di yora pasobra nan ta stima nos hopi. Hopi nan ta stima nos pesey me, pero dor cu nos a bira un poco grandi, anto ora ey nos a bisa no, nos no bay traha mas. Nos ta bay traha mas, nos ta pasa pa un Arubiano pa traha cu ne. Nos ta spera cu esun cu ta bay traha cu ne, ta sigui mes un animo y forsa. Aha. Sigur cu si, manera cu nan ta bisa, no? E ta cu duele paso fuera cu bo ta disbende cu bo ta forma relacion, conversacion, cu bo ta keda corda y sigur sigur bo tin na cerca di bo curason, nan por asina.